Ku gran plaser i ku gran goso nos ta un bes mas huntu ku bo den bo kas riba bo telefòn pa nos por bai kompartí ku bo awe un tópiko hopi hopi interesante. Manera bo stan sa nos ta den e proseso un tiki di e seri kaminda nos a sali for dje proseso di freasia ku ta e parti fundamental di matrimonio. Matrimonio fundamental ku ta parti di e fundeshi di nos komunidat. Mirando ku e ta un organisashon riba su mes ku mane bo ta handle den e micro ei lo bo sa di bai handle den e meso i e macro despues tambe. Dus ta hopi importante pa bo por kuminsá na e kuminsamentu. Anto unda e kuminsamentu ta seka bo mes outomátikamente. Anto awe nos ta bai un tiki mas profundo pasobra tin bia nos tin un picture di kiko e kos ta pero tin bia Un ta turbia e ta cuadra cu locual ke mester ta. Dus awe nos ta bay tende un tiki dje otro un banda. Anto nos tin hunto cu nos la dama automaticamente cu ta compaña nos. La dama, bon. Bon tardi, bon nochi, ora cu bon feliz meinta na e momento cu bosan ta wak nos. Nos ke recorda bosnan cu nos ta haci programa aki specialmente pa boso. Corda like y share pasobra e informacion cu ta sumamente interesante. Nos mes ta sinta aki den nos invitadonan, nos ta contento cu nan, so nos mes ta siña hopi afo, anto nos ta share cu boso tambe. Poko di mi kasá di ku mi mi kabes ta bira mas grandi, mi ku no ta di tur e informashonnan ku mi ta haña. I no ta di e strès ku bo ta duna mi, dus esei ta bira un for di. Kiko matrimonio, awe nos tópiko ta kiko matrimonio no ta. Anto nos último nos a papia over di frei, kon bo ta frei, kiko importante ta e kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné na momento ku bo konosé un hende muhé òf un hende hòmber den bo bida, kon bo ta frei, vervolgens nos a bai na e siguiente ku ta. Famia ku ta e núkleo di nos Famia ku ta e núkleo di nos komunidat. Anto ora ki nos ta bai den matrimonio mes. Kiko e no ta. Ok. Anto nos ta enfatisá riba esei. Awe nos tin nos invitado ku tin hopi, ami a mi tin un trayektoria hopi largu kaba den e áreanan aki. Anto sigur ora mi menshoná su nòmber si bo no a wak e kaba pasobra bo sa spik. Mi sa di bo. Entonces si bo spik kaba outomátikamente bo sa ku señor Glenn Silvani ta seka nos awe. I pa nos ta un gran placer i honor di tine cerca nos den programa. Dus mi ke yama señor Silvani un bon bini. Bo mag yama bo Glenn den proceso dje programa? Bon Glenn, dus e bon bini cerca nos awe. Pa nos ta un honor di tin bo den programa cerca nos. Danki pa scoge for di bo tempo mahestuoso cu bo ta bisa laga mi bin comparti toch. Anto mi ta kere bo tin hopi goso den hasi esaki en general. Dus welkom. Danki. Pa mi ta un placer di ta aki nan. Eigenlijk mi ta looking forward pa ta den boso programa. So mi ta siguidor di e programa. Ok, great. Anto mi ta siña, mi ta gusta lokual boso ta hasiendo. Anto ora ku boso a contact mi, mi di wow, mi tempu a yega. E ora a yega, e ora a yega. Si. Anto dus dor ku sistema ku mi ta traha mi por a ahusta. Hopi great. Pa mi por Ti, anto p'esei mi ta akinan i mi ta konfia ku nos kòmbersashon por ta di balor pa tur esnan ku ta wak aki. Sí, dus abo ku ke sa un tiki mas profundo kiko e matrimonio no ta, ya, anto di mes nos lo elaborá, touch base ku otro áreanan tambe, pero kompartí esaki. Mi sa ku bo tin un hende ku bo tin gana di mand'é koki hopi spesifik p'e, ami ta konsehá bo mand'é pasobra bo sa ku e sigur mester dje. Pero dor ku abo ke dun'é sierto tipsnan i rekord'é tambe, si esei ta nos tarea un tiki, no duna hende informashon so, sino yuda gui'é den e proseso, dun'é sosten moral tambe den e totalidat, ta tin bia ta bon pa bo fungi komo un reminder. Entonces tend'é bo mes outomátikamente pa sin ke bo por kompartié ora e kompartié ku e otro persona ei, bo por wak tambe i touch base kuné kiko ta verder su manera kon e ta bai sigui deal ku sierto situashonnan. So kon ku bai bin nos tur ta boga p'e felisidat, nos tur tin sierto perspektivanan, lens ta wak situashonnan robes pasobra e lens ta shushi. Dus awe nos ta ban wak kon nos ta pasa un tiki di e proseso di polish e lensnan i limpia nan un tiki kita sierto shushedatnan ku no mester den. Ora bo tende e topiko Glenn kaminda bo ta bisa kiko matrimonio no mester ta, si bo por splika En breve for di e proceso di hopi bia e ideolo con nos a zeg maar idolatra matrimonio, kico lo bo con lo bo describie por ta cu dos tres palabra e manera cu nos a maneha haci e e e e. Henter e sistema di novela òf mi no sa kon tur i kuantu modelo nos tin di matrimonio ku ta mane perfekshoná e kos, anto ku ta no ta real, no ta kuadra ku nos bida Sí, kotidiano pasobra di bèrdat. eigenlijk dia mi a kasa mi di awor bo mi sa vlindertjes in de buik, mi di awor Pero aki bo ta hasi masha masha, promesa pa bo mi a di kasa. mi di awor aki ta masha Pa bo ba great kasa, mes, kon ta ki promesanan? mi ke men e ta un skol, anto ta importante pa nos para ketu bo ta ya. Ami sa, bo ta kla pa siña? Mi ta kla pa siña, ta mi sinta, mi ta Paso ba kasa, ansioso. Glenn, mi debe sa bo mi kasa a bisa mi, ora mi kasa ku bo, e ta tin henter un waslijst. Pa kambia. Do ora No, bo pa tambe kambia no, kasa ku pakiko mi. bo ta bai duna mi, kiko Ah, mi ta bane bai ah, benefisiá di dje. ok. Awor ora nos a kabi Ba kasa kabi aki. winkellijst di despues kuantu aña? No, mi ta wardando ainda, pa nos mane kuminsá Ok, ke bon, bon kaba ke siña. diesnan. Bon, Laga ban nos wak tende kiko ki nos Glenn bai. tin di splika nos, Soportando paso si. nos tambe tin di siña afó. Soportando sin kita pare ku riba listi. Pa mi kontestá bo pregunta, bo bisa mi breve. Esaki ta unu di e kosnan ku matrimonio no ta hasi hende felis. Ta dos hende ku ta felis riba nan mes ta hasi matrimonio felis. Hopi hende ta sali di matrimonio pasobra nan ta wòrdu desapuntá pasobra ora ku nan ta den matrimonio nan ta realisá ku no ta e kos ku nan a pensa ku nan ta bai. Anto unu di nan ta vooral serka hende muhé. E porsentahe ta bastante serka hende muhé. Nan ta kere ku ora mi kasa mi ta bai bira felis. Matrimonio ta djis algu ku a wòrdu inventá. Ya. Riba su mes e no ta hasi nada magiko. Ta e dos hendenan ku ta drenta den dje, e energia ku nan ta drenta den dje ta hasi e matrimonio e energia ei. Eury, si mi komprondé bo bo deskripshon bon, anto mi ta buska moda di spliká den mi mes palabranan un ratu pa mi mes por komprondé. Dos hende felis ku topa otro, pasobra tin un proseso manera di multiplikashon ora dos hende uni. Ya, anto uni ku e mesun kousa, ku e mesun vishon. Na momento ku dos hende felis i ora e uni ku e mesun kousa, tin un multiplikashon dje felisidat. Definitely. Dus si bin un zür òf dos zür bini, tambe tin un multiplikashon dje zür ora. Na mi splika es bin aki. Si si nos kohe di un eskala di un te dies, si abo drenta matrimonio ku ocho, Anto bo kasa 30 ku seis, ocho ku seis mester bira dieskuater. Pareja. Ke men, bo sa, bo sa a trese dieskuater den e matrimonio. Ta nifiká ku bo san tur dos su bida a bai dilanti. Si bo ta sinti ku awor ku mi ta kasa despues di un par di aña, mi a bai atras, it's a problem. Pasobra matrimonio, matrimonio ta algu p'e funshoná, bo mester drent'é pa duna. Esei ta un bon punto. Pa matrimonio por funshoná, bo mester Bo mester drenta drent'é pa pa duna. duna. Matrimonio no t'ei pa bo tuma, bou di niun sirkunstansia. O si nan primintí bo. No, well. Pasobra mi ta kòrda ta tin promesa no Glen. Sí, no. Sí, pero e punto ta ku Santu dos a primintí. Pakiko? Santu dos a primintí ku boso ta duna. Ora bo bai dilanti altar bo ta bisa mi ta primintí di keda fiel. Fieldat ta duna. Si mi ta primintí ku lo mi keda huntu ku bo den tempu bon i den tempu mal, ke men ta duna. It's not a give and take, it's a give. Eigenlijk lo bo a menshoná e kos ei. Mi tin mag di para un ratu ketu en give and take? Si. Sa sosodé awor nos ta papia over di kiko matrimonio no ta, No ta, exactamente. pero nos tin ku sali for di e idealismo ei si bin un tiki na kiko e hendenan ta biba en realidat si den un matrimonio. Por ehèmpel, es a kabi skibi oe pa matrimonio funshoná bo mester duna i no bo mester bin tuma. No. Pero bo ta haña situashon kaminda hende ta drenta den matrimonio i nan ta en espera di algu di e otro, pasobra nan ta duna, duna, It's a duna, problem. anto nan ta puntra, Bon, ki ora e otro ta kuminsá duna bèk? Bo no ta suppose di drenta ku ekspektativa. E Pasobra ta difísil ekspekta. pa bisa un hende asina ei, No, pero no ami, drenta ami, matrimonio ku bo no espektativa. por, pasobra wak, ekspektativa ta atraé desapunto. Ekspektativa ta atraé Na mi ripití mi mes. Ekspektativa, den tur sentido, ekspektativa, verwachting, ta habri porta pa desapunto. Pasobra mayoria bia ora ku nos ta den ekspektativa nos ta expect algu dje hende Saliendo for di e punto di bista ku hende mester sa ku mi ta expect esei. Ami ta kere yama e hasta e royal loper di desapunto. Sí, bo a pone pasobra nan mi duna bo un ehempel. Ora bo kasa ku bo kasá, bo ta verwagt, bo ta expect ku bo a kasa ku un hòmber madurá. Pero bo no sa tanten ku bo no ta den e matrimonio. So, matrimonio, mi ta duna bo otro un kos di matrimonio. Matrimonio ta habrí pa tur hende, pero no ta tur hende ta kualifiká pa matrimonio. Ki tipo di hendenan ta kualifiká pa matrimonio? That's a very good question. Matina boso ta kombersá ku e meneer último, anto boso ta bisa matrimonio ta e fundeshi di sosiedat. E no ta malu, pero e no ta korekto tampoko. Pa motibu ku no por eksistí matrimonio sin dos individuo. So kiko ta mas importante? E individuo. Eksaktamente. So, laat nos ku e palabra individuo. Ora ku un hende no ta den un relashon, ki nos ta yama el'e? Soltero. Soltero. E ta su so. Ora, ok, bo a kontestá pa kaba mi mi next pregunta. Nos a wòrdu kondishoná pa kere ku un hende soltero ta nifiká e ta su so. Soltero no nifiká bo ta su so. Soltero ta nifiká bo ta kompleto. Bo ta kompleto en eskoho di biba bo bida sin un hende. Eksaktamente. Kompleto no ta nifiká bo ta mi so. Kompleto ta nifiká mi ta Sufisiente ku mi mes. E promé hende ku bo mester namorá di dje ta abo. E promé, wara mi kaba, wara mi kaba. E promé hende ku bo mester siña konosé ta abo. E promé hende ku bo mester hasi amor kuné ta abo. E promé hende ku bo mester a malkriá ta abo. E promé hende ku bo mester balorá ta abo. Ta as long ku bo ta sinti ku bo tin mester un hende pa bo ta felis, bo no ta kla pa drenta relashon. Pero nos ta drenta relashon e momento. Ok. Dus, tin sierto, si mi comprende bon, tin sierto ideologianan ku nos a wòrdu lantá kuné fo'i chikitu, kaminda bo ta pensa ku bo mester e hende den bo bida pa hasi bo felis. Loke ta tresiendo dilanti awor ta un otro manera di mir'é, kaminda bo ta bisa eigenlijk bo mester ta felis riba bo mes promé e individuo completo, anto e ora ei bo por scoge pa drenta un matrimonio, pasobra no ta pasobra ta nifica cu tur e matrimonionan cu tin awendia ta pasobra e necesidad di tin un hende hunto cune. Pasobra esey tampoco no t'e caso. No, anto p'esey nos tin desapunto. Matrimonio manera nos conoce ta un programa di desapunto ta. Matrimonio manera nos conoce ta un programa di drama. Manera nos konosé. Manera nos konosé, si. Kiko e ideal ta? E ideal ta manera nos a para ketu na dje. E ideal ta, e ideal ta, bo mester komprondé kiko ta matrimonio. Ban kuminsá ku esei. Juist. Kiko ta matrimonio, Glenn? Ok. Mi tin kuarenta, na mi kuminsá ta bisa mi tin 41 aña kasá ku e mesun hende. Ok. Mi a pasa den infidelidat. Dus mi ta un hende ku a eksperensiá matrimonio, keda fiel na mi matrimonio, pasa den infidelidat, anto mi bida a mi bida personal a pasa dor di hopi evolvement, evolve, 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 evolve. Anto dor di esei Dor ku mi ta un maestro, un studiante di bida, studiante di relashon, pasobra mi a bai studia fe trimpan, ora ku mi tabata ta hoben ku mi a topa mi kasá, ku nos a kuminsá frei, mi a bisa mi ke kasa ku e muhé aki pero mi no ke pasa den lokual ku mi mama ku mi tata pasa, ni lokual su mama ku su tata pasa, ni lokual di tur hendenan ku ta mira rondó di mi. Mi ke bai studia e kos aki pasobra mi ke por funshoná. M'a bira un studiante di relashon matrimonial. Anto dor ku m'a bai studi'é, m'a hasié mas mihó ku mi ta por. Bo tin rekonosementunan ku bo bin ta. Eksaktamente. Mi ta kumpra tur sort di buki, mi ta bai tur sort di seminario. Anto ke pasa? Dor ku hendenan tabata mira ami ku mi kasá su bida, Nan ta bisa ku nos pa konseho. Anto mi ta duna nan konseho ku. A base di bo konosementu. Sí, pero masha inosente. Sí. Anto mi a bin deskubrí ku mi tin e gift. Pa yuda hende. Den e área. Anto m'a bin deskubrí mi gift ku esei ta parti di mi propósito. Anto m'a sigui desaroyá riba esei. Pero apesar di esei, m'a kometé adulterio. Yes. Anto mi ta, e úniko regret ku mi tin ku m'a kometé adulterio ta ku m'a hasi mi kasa dulo. Per experiencia. Nen, bo, ora, ora Glenn a trece dilanti mi di, wow, bo por duna un conseho sin a experiencia algo? Aha, very good. P'esey ta haci mi programa unico fe mayoria, pa mi no bisa tur, pasobra mi ta papia di teoria, mi ta papia di practica. Experiencia. Pasobra Promé ku mi a faya, m'a counsel ku sentenares di hende. Anto ki mi ta hasi? Dor mi ta hasi research, mi ta wak kiko ta e kosnan ku ta komun. Anto despues ku m'a kai den mi mi situashon di adulterio, segun mi tabata bezig den mi eksperensia, mi ta puntra, mi ta hasi pregunta, dikon mi ta den koki? Dikon e koki? Dikon kiko? Dikon kiko? Anto mi ta hasi mi researchnan. Sí, so ki mishi bo abo ku e konosementu ku bo tin a yega akinan? Juist. Dikon? Anto esei opinion no ta para ketu. Ki misi Glenn den ku esei? Un homber di Dios, un homber ku ta respeta, un homber ku ta ta recto i derecho. Sí, ku ta counsel matrimonionan a yega akinan. Ma a kaya den. No pa motibu, niun hende no a pusha mi. Sí, pero pa bo wak kon einan esto yega. Pero e punto ta, e punto ta un bia mas, I have no regrets. E úniko regrets ku mi tin tin mas mi famia daño. Sí. Pero e eksperiencia a agrega balor ku mi por yuda hende ora aki. Ja. So, e punto ta ku pa mi bai bek riba bo pregunta, ke bo pregunta ta atrobe? Mas mas sien pregunta, pero e punto ku mi ta bisa ta kon bo ta. Por ehèmpel, awor aki ku bo ta trese esaki dilanti, sin e eksperensia ei, lo bo no por a konsult awor aki tambe den un otro invalshoek. Pasobra awor aki bo tin un otro bista riba kiko ta nifiká esei tambe den matrimonio. So ta kosnan ku ta pasa. Anto awe tuvalo ku hende a puntra mi kiko ta e tres kosnan ku ta ta sosodé den matrimonio ku ta bini infidelidat. Ta hiba. Ku por hiba einan. Kiko ta. Mi bo bisa bo presis. Kinan ta? Nan mi splika un kos. Tur matrimonio ta haña bishita di infidelidat. Tur matrimonio. No, nan mi, lo mai. Nan mi, nan mi pone ne. Tur pareha. No ta importa ku bo ta den matrimonio òf no. Ta haña bishita di infidelidat. Infidelidat ta orden di dia. Awor tin un diferensha entre infidelidat i adulterio tambe. So nos ta konepá nan so. Nos tin un kos ta nos ta hasi, nos ta konepá palabranan pa otro. Por ehèmpel den un programa mi a tene e meneer ta menshoná amor ku stimashon. Ta dos kos kompletamente diferente. Leu fi otro. Infidelidat ku adulterio tambe ta dos Ke kos separá. diferensia ta? Infidelidat ta nifiká tur lokual ku mester ta entre abo ku Odenes, bo ta share ku un otro hende. Esei ta infidelidad. Infidelidad. So, si si un kos mester ta entre abo ku odense, bo papia ku bo mama ta infidelidad. Ok. Infidelidad ta teoria. Adulterio Ta e akto. Ta e akto. Ok. So, praktikamente adulterio ta kuminsá promé ku e akto. Si, ku bo pensamentunan. Eksaktamente. So, awor dikon Ami ta bisa bo un kos, tur pareha ta pasa dor di infidelidat i adulterio. Diferente grado. Si, diferente grado. So tin hende tin pensamentu nan no ta yega n'e akto, pero tin hende ku ta yega n'e akto. Mi por break it down pa bo, pero e punto ta, matrimonio ta un programa ku ta pone ku e dos hendenan ta biba un bida ku nan eigenlijk nan no por biba. Konta mi di Dami yuda un ehèmpel. E promé nesesidat di un hende muhé ta. Hopi interesante bo ta ya. Bo ke ta bisa Glenn bai di. Bati, bati, mi ke komprendé. Bo ke ta bisa Glenn bai di, bai di, pa sigui bo sa ke otro banda di mundu. Mi tin ku break it down pida pida pa pa bo por absorbé. Absorbé, si. E promé nesesidat di un muhé den un relashon ta afekshon, kual ta stimashon. Ok. Lokual ke ta rekonosé komo stimashon. Si. Ta afekshon, ta stimashon. Anto, kon mi ta siña Mi e ke pidi su palabra, dikon bo a puntra lokual e ta rekonosé Kiko ta afekshon? Boso tin diferente manera di rekonosé afekshon? No, tin diferente lenguahe. Sí. Anto e hòmber ta papia otro lenguahe fe dje hende muhé. Ok. Anto Sí. dor Dus di hende esei. hòmber mester komprondé hende muhé ki momento e hende muhé ta sinti afekshon. Boso tin diferente hende Tin muhé ta mester di afekshon. tin mester di afekshon. Tin. Pero tur hende hòmber sa. Sí. Tur hende hòmber sa ku e muhé mester afekshon. Pero loke mi ke trese dilanti ta ku tin diferente hende muhé. Dus nos tur ta diferente, nos tur ta úniko. E afekshon ei, e amor ei, por ta un ta un unu ta risibié di tal forma bisa esaki mi ta rekonosé komo afekshon, Sí, bo tin anto rason. e otro ta bisa si pasa esaki, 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 mi ta Sí. rekonosé esei komo afekshon. Ta tur hende ta rekonosé No. afekshon komo un ta un liña di un liña e ta. No, No. afekshon no ta un koló, afekshon tin E tin, e tin, multikoló. e tin hopi taki. Sí, hopi Korekto. E spektro. tin hopi Sí. taki, pero e ta mesun palu sí. Sí, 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 pero sí. awor e mi mi pregunta ta ta mas specific ku e hende muhé ta rekonosé amor bou di afekshon. Anto e hende hòmber ta rekonosé algu otro bou di amor i no afekshon. Hòmber no, hòmber ta duna afekshon, e no ta bin buska afekshon. Ok, ya mi bai bek. Ok, promé E promé nesesidat nesesidat di e hende muhé ta afekshon, kual ta stimashon. E ke e ke sinti su mes stimá. Anto ami ta siña hende hòmber kiko ta afekshon. Mi ta bisa e hòmber tur lokual ku bo hasi pa bo konkistá e muhé. That's it. Tur lokual ku e hòmber a hasi pa konkistá e muhé, esei ta afekshon. E tin ku keda riba e ritmo ei, Oom Glenn? Mi ta splika bo dikon nan no ta keda riba e ritmo. E tin keda riba e ritmo ei, no bro? E promé nesesidat di Bo hende. sa ta hopi serio, dikon? Ei, e promé, e di dos nesesidat, mi ta kohe sinkunan. E di dos nesesidat di hende muhé ta transparensia. Transparencia. Ok. Ok, e prome necesidad di hende homber ta respet. Respet. Anto respet tambe tin masha pitaki. Hende muher ta interpreta respet otro fe hende homber. E di dos necesidad di hende homber ta sex, satisfaccion sexual. E di dos necesidad, no, mi ta bin purba pone nan, pero nos ta pone, no, sorry. Mi ta scribiendo eigenlijk pa nos hende nan for, pero mi mes mi ke scucha. Ok, si mi por scucha, pasobra bo por wak e bek. Correcto. E prome necesidad di abo como hende muhe, necesidad ta nifica bo mester dje, ta afeccion cual ta stimacion. Si. Ora bo mi no bisa amor. Stimacion. E di dos ta transparencia. Ta importante pa bo cu bo sa ki bo tin na bo casa. Nos switch awor e nomber. E prome necesidad dje nomber ta respet. E di dos necesidad ta satisfaccion sexual. Dikon e ta para na dos? Warda no. No wega. Seca hende Entonces muhe. ta prome porque ven. Wak, seca e hende Eigenlijk muhe. si. No, no, respeto prome. No, mi sa. Seca e hende muhe, seca e hende muhe, niun camino den necesidad, den e necesidadnan, no, e muhe no tin necesidad sexual. Awor ta importante nos para ke tur e palabra nesesidat ta nifiká bo tin mester di dje. Mester, sin dje bo por hala rosea, Glenn. E hòmber mester keda sòru pa e duna bo afekshon konstantemente. Bo no mester pidié. Kiko ta nifiká ora mi ta drenta matrimonio pa duna? Mi mester duna bo lokual ku abo tin mester sin bo pidi mi. Sin mi pidi mi. E ta nifiká ku e hòmber no mester inisiá sèks. E hòmber no mester. E hòmber no ta esun ku tin ku pidi pa tene relashon seksual. Dikon? Pasobra si mi tin un nesesidat, anto abo tin ku kumpli kuné. Ta bo tin ku tuma inisiativa. E hòmber mester ta un eksperto den afekshon i stimashon. E hòmber mester sa kiko ta e kosnan ke tin ku hasi. Pero den nan ta kere ora tur dos ta mesun pero nan ta blend den otro. No, wak no, wak. E punto ta, e punto ta bo bo tin ku bo tin ku hasi bida, bida no ta ni, bida bida a wòrdu diseñá pa no ta ni difísil. Ni fácil. El a wòrdu diseñá pa nos krese? No. Tampoko? El a wòrdu, el a wòrdu diseñá pa e ta simpel. Oh. Na momento ku nos, na momento ku nos hasi bida simpel, e ta bira fácil. Na momento ku nos hasi bida difícil, nos no, nos no simplifiká bida, e ta bira. Difísil. Un pregunta. So mi ta sigur ku hende ta puntra kos aki. Si ta suppose pa bida ta fásil i no difísil, si No, Glenn ta. bida ta suppose ta simpel. Simpel. Anto e ora si E ora ta ta bira simpel, fásil. e ora ta bira fásil. Juist. E ora si e mester simpel pa bira fásil, dikon si e hende muhé no tin nesesidat di, por ehèmpel, nos usa ehèmpel, di relashon seksual ku ta e tin ku inisiá, e ora bo no ta hasi su bida No. difísil? No. Ok. Wak. Ora ku bo a kasa, no? Komo hende muhé, bo a kasa den un programa ku a wòrdu stipulá kon e tin ku bai. E muhé mester bira e ama di kas. Ama di kas ta enserá kiko? Kiko e mende ama di kas? Ki ta e kos bo tarea? Laba paña. Laba paña. Limpia kas. Limpia kas. Sòru pa e kasá kome. Kushiná. Kushiná. So kiko nos ta yama e konai? Take care di. No, nan no ta un palabra mas cosa. Ta bo de. Deber. So. Bo ta asina tur dia toch? Ken? Ami? No. No, pero bo ta, bo ta sòru pa nan, bo ta sòru. Mi ta moderno. Pero tende, bo ta sòru pa nan tuma lugá, toch? No. Ok, na, Mi ta moderno. Mi ta gusta hasi pregunta. No, mi ta, mi ta moderno. Pero laat nos hasié mas simpel. Bueno, E, contesta e hende honesto. muhé, e hende muhé su deber ta sòru pa su kas, sòru pa e hòmber pa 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 famia kome, etcetera. Esei nos yama deber. Sí. E parti seksual tambe. Sí. So, si bo ta sòru pa bo famia kome tur dia, sòru pa e kas ta limpia tur dia, bo ta kumpliendo ku bo deber komo muhé. Okay. Bo deber ta pa bo sòru pa bo kasá su nesesidat. Mesun kos, nesesidat. Mesun kos e hòmber tin ku sòrg. Si e hòmber ta lanta tur dia bai traha, e ta kumpliendo ku su deber. Kua kua deber? Provider. E hòmber ta suppose, e hòmber tin tres titulo den su kas. Number uno, e mester ta lider, number dos, provedor, i number tres, protektor. Kòrda, nos ta parando ketu na e loke ta ideal, pasobra mi ta tende hopi hende muhé ya kaba di moré ta bisa mi, pero e hende muhénan moderno awendia ku ta sali fin meinta bai traha, yega kas sinkor, yega kas sinkor, e ke kasá por ehèmpel next ta kambia paña nan a bai gym, ki ora e hende muhé ta haña chèns di limpia kas? Nos ta papiando di kiko? E ta kushina deber. Nos ta papiando di kiko? Di deber. No, e tópiko, kiko nos ta papiando di? Kiko matrimonio no ta? Ok, so, matrimonio ta un programa ku bo ta skohe pa drenta den. Ok. Sea ku bo kohe kambi'é, si òf no? E ta. Ta bo kambi'é. Aha. Matrimonio, matrimonio manera e mester ta, Si. e muhé mester keda kas. Oh, ok. Wara mi, wara mi. Bo por kambi'é. Sí. Pero tur kos ku tin un manera, tur Un kos ku tin un orden, struktura, un orden. un protokòl. Si bo kambi'é, e konsekuensianan ta pa bo. Korekto. Ta Si bo hasi un estudio di hende muhénan ku ta keda kas, kumpli ku nan debernan komo muhé, Anto nan yunan ku tur e kosnan ei, bo ta haña otro bo ta haña resultado. un resultado den balans. Korekto. Awor ki nos ta fo'i balansa kompletamente, paso tur hende muhé a sali bai traha Nuebe dies ora. Un dje problema ku tin grandi den matrimonio awendia, dor ku e muhé ta tra e tin sèn, e kier sa ku e ta hòmber banda di su kasá. It's a problem. It's a big problem. Anto bo ta haña den e famia, fas den e famia bo ta haña esaki, ta mi plaka i esei ta bo plaka. Den matrimonio no ta eksistí mi plaka ku bo plaka. Pero e punto ta Nos a modernisá un programa. Anto nos ta keda straño dikon e no ta funshoná. Nos ta keda straño dikon nos, laat mi pone así, nos nos komunidat ta awe kaminda nos ta. Pa nos Anto mi ta komunidat. parti di e komunidat Nos ei, mi no sa kon komunidat, kambi'é, nos pero mi komunidat ta ta un komprondé sí. refleho. Nos Sí. komunidat ta un refleho di nos famianan, Sí. kual ta un refleho di nos matrimonionan, kual ta un refleho di nos Komo individuo. E individuo no mester bin promé? E patras bin dilanti no a bin. Pasobra bo tin sosiedat, sosiedat ta e konsekuensia. Na mi a mester. Sosiedat ta e konsekuensia, korekto. You understand? So, si bo ke sa kon nos matrimonionan ta, wak nos sosiedat. It's obvious. Ok? So, na mi duna bo un dikon mi matrimonio ta funshoná. Ami ku mi kasá a kasa sin sa nada di matrimonio. Blanco blanco, un canvas Pero nos a blanco. bai studia, ami a bai studia, mi kasá no tin mester. Ami a bai studia, anto mi a sòru kanalisá mi famia den mi estudio ku mi ta ta haña tur de tei. Mi kasá a disidí mi mes ta keda kas wak mi yona pasobra nos tur dos ta ta traha. Was the best thing that has happened to our marriage. P'esei nos tin e famia ku nos tin. M'a traha sinku yu ku e muhé di kua m'a top'é na estado. Ta seis yu. Nos a kria sinku ban di dieseis ne. Tur e yunan ta bon. Sinku ban di seis? Si, diesun yu nos a kria. Wow! Anto nos a tin un karera eksitoso musikal. Konosí komo Hendenan ku a yuda iglesia yega un kaminda. Pa motibu di kiko? Pa motibu ku mi kier a laga mi matrimonio funshoná. Si un matrimonio por funshoná, yes, ami ta e prueba di esei. Anto kontra di tur uitdagingan, tur retonan ku ta bin den esei. Pero nos ta ta papiando den nesesidat di e hòmber i e muhé. Ok, biniendo bèk. Ma ma wak e video bo santo bo a menciona e cos aki. Anto e cos ta perfect. Na momento cu mi drenta den matrimonio anto mi ta bisa ok ami tin cu sòru pa mi ta e proveedor, ami tin cu sòru pa ta e protector, ami tin cu sòru pa ta e lider. Lider nifica bo ta lead by example. Mainda nan por sigui bo tras cu confiansa pasobra nan sa kinan tin abo. Anto na momento cu mi ta haci esey, anto mi ta sòru pa mi stima mi casá. Ya, mi ta sòru pa dun'é afeccion. Mi ta sòru pa mi dun'é locual cu e tin mester. Wara mi? Mi ta sòru pa mi dun'é. Ke mende mi atencion no ta riba mi. Mi atencion mester ta sòru pa mi muhé. E no mester pidi mi nada. Anto e muhé mester haci mesun cos. Na momento ku nos dos ta sekoi. Tur na daña. There you go! Au duna mi algun ehèmpel di afekshon. Afekshon, ok. Si. Despues por ta un hende ta tende palabra, nos hendenan ta puntra, bon, duna mi algun, bo sa, tin bia nos ke bai konkreto tambe pa un hende hòmber komprondé òf hende muhé tambe komprondé. Afekshon ta tur lokual ku nos hende hòmber hasi pa konkistá bo sa, number uno. Si. Afekshon ta e hòmber ta duna bo atenshon. Anto e ta duna bo atencion di tal manera cu bo sa cu e homber aki, n'e momento aki mi ta dje homber aki so. Esaki mi ta siña n'e homber. Un dia tin binticuater ora. Si bo duna e muhe un ora full bo atencion di e binticuater ora, e muhe ta duna bo bintitres. Garantisa! Pero Un muhe cu ta keda cas. No, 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 no ta importa. Si e No, e ta hòmber. wak, mi mi ta komprendé e pregunta ke ta hasi, paso si hende muhé ta traha, el a bini kansá, el a subi su kama Mi ta drumi, ki eksagerá, momento bo ta mi ta dun'é? duna, mi ta duna bo un anali, an, Sí. mi ta eksagerá e kos, pero esaki ta e kos. Nos hende hòmber, mayoria bia nos no ta duna e muhé atenshon manera mester ta pasobra nos ta bezig ku nos trabou, nos ta bezig ku nos hòbi, Nos ta bezig ku nos remote control, nos ta bezig ku nos telefòn. Un ora ta nifiká niun dje kosnan ei no tin mag di ta ei. Mi ta duna bo tur dia un ora largu full atenshon. Bo tin e garantia ku na e momento mi focus ta abo so, bintitres ora bo ta duna mi. Garantisá. Pasobra mi sa ku bo sa ku tur dia esun ora ei ta di bo. Esei ta afekshon. That's number one. Afekshon ta nifiká. Di bos mere uit o mi mi. Dus mi por duna dje sinku mainta. No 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 no. E mester ta anei Un ora, un ora. No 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 pero ta pa mi wak ku e hende tambe Sin ku ta. korant, sin telefon, sin yabi outo, sin niun amigu, sin nada. Ni yu. Nada. Ok? Dus, anto e otro kosnan ta afekshon ta. Laga e muhé sa keda bunita, konstant. Kos masha simpel. Tin sierto ora mi ta manda un message pa mi kasá. Fast! E por garantisá ke ta ñe. Bo comprende? No stop di trese flor, no stop di cumpra chocolate, no stop di go on a date, no stop di hala stoel p'e sinta, no stop di habri porta. Esey ta afeccion, pasobra tur e cosnan bo a haci pa conquista e muhe. No stop di baila. No stop, no stop di haci e cosnan cu bo ta haci prome. Esey ta e cosnan, tin un par di cos cu bo ta haci. Bo sa loke Ta Diko, ta como jager no. Si, juist, ta jager bo ta, anto bo no ta keda kore nan. Uniko kos bo ta focus ta, No, bo this ta is, kore nan, bo ta bo ta, kore nan, pero ta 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 kon bo ta, no, pasobra pero bo bo ta lo bai hasi, mondi no. wak, Esei ta kon, bo ta hasi e kos ei, wak, bo ta hasi e kos ei, bo ta, no, pero wak, bo ta hasi, bo ta hasi e pa e muhé, ba ba konkist'é, e e mesun kos bo ta hasi pa un otro muhé. Pero e punto ta, e muhé ku bo a kasa kuné, e tin Ta mester comprende di helemaal. dje. Dus maakt niet uit kiko ta e accionnan, pero bo a conquist'é. Enton a base di loke kon bo a conquist'é, bo tin ku keda, Mi bo tin sa 41 trece mi tin 41 esakinan aña kasá den ku Eva. matrimonio. Mi tin 41 aña ku Eva. Ainda mi ta lanta bula riba Eva meinta, ami ta su wèker. Su wèker di knuffel. Mi ta bis'é tur dia mi stima, mi stim'é. Ya, mi ta sunch'e, mi ta si. Te ainda mi ta hasié. Tin dia mi no tin gana di mira Eva. Mi ta kuri limpi bai lag'é. Pero e koe ta un ratu. E punto ta mas siña mi mes stima mi kasá. Na mi duna bo un otro un kos ku mas siña mi mes, mas train mi mes. Tin un eskohe ta. Juist. It's a choice. Aunke mi tin gana di kore bai laga bo, pero e momento ei mi ta duna bo Esaki paso mi a scoge pa stima bo. Juist. Dame duna bo otro cos. Bo sa pakiko Ora nan bo ta mol? Ora un rato asina la. Ora bo papia asina aki no. Ami ta bisa bo Tin cosas despues cu ta cha kiba bira den Producer. drama. Pero bon. Producer corda cu ta programa. Ta cuenta si algo di nos. Ok. Awor bo ta bisa Nos cuanto siñando, nos ta nos siña aki siñando na aki bo. dus. Dame duna bo otro cos cu ami a siña mi mes. Aha. M'a train mi mes pa window shopping. E e. No si no, no gusta window shopping. Ey, ama Nan pone mi duna bo telefon otro kos. bou. Pakiko nan a krea mall? Pa hende muhé. E e. Si bo wak, si bo bai, ora bo ta den mall paga tinu bo. Den e pakusnan bo ta haña e muhénan, anto e hòmbernan ta sinta ei for na bar. Ami ta bai den paskamber ku mi kasá. Mi kasá ta tuma 30 bistí. Te skohe unu. Glenn. Mi ta sinta kuné. Awe. Mi mi repas nan tur. Mas Esei ta bon, Bo Glenn. tin Mas pasenshi. siña mi Glenn, bo mes. tin pasenshi. Kon bo mes tin pasenshi si bo ta stima bo kasá. Awor. Mas siña mi mes di tin pasenshi. Mas siña bo. Por esaki ta pasenshi den Bo Bijbel. ta bisa, bo ta, bo ta bisa, awor kiko aki ta personal. Bo ta drenta un mall. Mi ta drenta den mall. Bo ta drenta Ku pasenshi. Mi ta drenta kaminda moe ta pas lingerie ku Bo ta brasier sinta ku shimi warda. anto mi Bo kasá ta ta bai buska e size p'e tambe? Tur kos. Ay hombo. Mi ta Bon sinta bro. mi wak mi ta Sa sinta den e paskamer Ora bo papia mi ta sa bo komo ta papia di eksperensia bo ta papia chips. No mi sa no no Mi ta spera ku mi ta kaba bo el. No no e koki ta un programa e ta Di eksperensia bo ta papia? Ami ke susiña. No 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 Skucha. mi ta en Si great. awor Ban bek. Bo a bisa bo ta hasi esei pasobra bo a skohe pa stima bo kasá. Sí, Anto bo a it's a bisa choice. Beibel ta bisa algu. Kiko ta ta e di e palabra? Mi ta kòrda e palabra awor aki, pero bon, sa bin bek riba dje. Sí, nan no sigui. So, dus. Esei ta algun ehempel atrobe kon bo ta Sí, mi ta Riba mi afekshon. ta hasi e Parti di kosnan pa mi pa mi afekshon. kasá ta Sí. kontentu. O Pasobra ban asina. bòlte, kiko hende muhé tin ku hasi pa hende hòmbernan? Oh, that's a very good one. Ai. Anto, nan mi splika algu kos. Nan mi Mayoria bisti. bia, mayoria bia e hende muhé nos ta nos ta pone hopi, nos ta biba den un sosiedat hopi fafelo. Nan mi duna bo kon fafelo nos sosiedat ta. Ok. Si un hòmber tin dies muhé, he's the man. Oh. Si un muhé tin dies hòmber, e ta un puta. Respetá mi palabra. Esei ta nos sosiedat. Oh, sorry. Ta muchu komfortabel. Ok? Dus sosiedat ta ta hinka nos den un un malchi ku eigenlijk nos mester ta. Un hòmber, si e faya ku muhé, e ta mal hende. Si e muhé faya ta otro. Ok? Pero un di e kos ku ta pone ku hòmbernan ta bai infiel ta dos kos. Dos kos. Falta di satisfakshon seksual. Ora un hòmber ta sinti ku e no tin balor mas. Ki ora un hòmber ta sinti ku e no tin balor? Si e no ta no ta haña rèspèt di su muhé i su yunan. E dos ku nan ta pusha bo kasá pa bai kometé adulterio. Awor. Pero no ta un choice? Kon palabra ta un choice? Pa nos esnan komprondé. E ta un choice. E dos kosnan ei por hib'é na e eskoho di kometé adulterio. Natural. Ok. Sí, pero bo tin ku bo tin ku mes dikon e ta e ta tuma e choice ei. Sí, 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 sí. Ok. Dikon e ta yega na e eskoho ei. Ok. Pero e punto ta, un hòmber no tin mag di kore tras di su kasá pa tene relashon kuné. E muhé mester bira un sèks diva den su kas. E muhé mester bira e muhé mester bira e fantasia seksual di su kasá. Pasobra sèks pa nos, wak, sèks pa nos ta un, mi ta usa un analogy, ok? Sèks is like a blessing and a curse. Dikon? Pasobra sèks ta dushi pa nos. Pero ki ta curse? Nos mester di dje konstantemente. Hende muhé no. Hende muhé por keda siman ku luna sin tene relashon. Nos no! Un hende muhé por keda lunes i añes. Nos no. Nos no por. No ta cuestion cu nos no ta control'é. Nos no por. Bo tin cu control'é si, pero nos no por. Pasobra nos si bo tene si un homber no keda sin tene relacion E ta e ta un abuso kontra su mes. E ta Ban kuantu ke ta kasá. E ta e stress. Awor malesa awor Glenn. Kon malesa? Mene ku tin un sierto malesanan ku hòmber ku por tin malesa manera suku, Ku no por tene relashon bo ta keme? suku, preshon altu ku sierto kosnan ku por afektá bo bida seksual. Esei ta otro kos. Esei ta otro kos. E ta e ta posibel. Pero te hasta einan mi ta kere ta bon pa distinguí e ta e ta wòrdu limitá pa su salú, pero esei no ta kita ke no tin e deseo. Dus e tin e ambishon, e pashon ke ta bai, pero ta funshoná e no ta funshoná, anto pa no desepshoná su mes i su pareha, e ta Wak, nos ta biba den un mundu, nos ta biba den un mundu ku sèks ta e lokual ku ta orden di dia. Ta nifiká ku nos komo hende hòmber su tentashon ta mas grandi. Nos tentashon ta hopi grandi awendia. Hopi grandi. Ora mi mira tur e ku nan riba Instagram, tur e ku nan riba Facebook nan ki. Anto e otro kos ta, e otro kos ta Ku antes bo tabata ta traha pa bo haña muhé, hoendia nos pa pa nos drumi ku muhé ta fásil. Sí, ta masha fásil. Nan mester buska nos. Korekto. Ok? Eens. Dus, den mi proseso ku mi a kai den adulterio, mi a bai eksperimentá tambe. Fásil. Ok? Dus, e punto ta, kiko mi ta hasi? Mi ta siña hende muhé, wak, maske kuantu bo drumi ku bo hòmber, Su drive sexual ta keda mesun kos. Úniko kos mi ta siña e hende muhé kiko e tin ku hasi pa e kansa su kasá ku di tal manera ku e di e di sinku dia ku bo ke tene relashon kuné ta bisa bo no mi por mas. Bo mester bo mester hunga ku bo kasá di tal manera ku e tin ku bisa bo mi no por mas. That's the way you do it. Pero ki ta pasa, e hende muhé ta permití su mes wòrdu hibá dor di su hormonanan. Emoshonnan, su emoshonnan, sinti. Bo no por wak, bo no ta, bo no bo no ta stòp di duna bo yunan kuminda tur dia, ta bo deber. Bo no ta stòp di mantené bo kas tur dia, ta bo deber. Bo no por stòp di satisfasé bo kasá seksualmente. Ya. Bo kasá no tin mag di pidi bo, bo ta keda ningue, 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 Dus ningue. rèspèt i e atencion sexual. Enton ami Ora ku bo no ta tene relashon ku bo kasá, ora ki despues tambe ta un falta di respet. Sí. Ami tin un kos hopi bia mi ta splika e proseso ei, ami ta manera ilustr'é ora un outo mester di gasolin. Exactamente. Un outo no ta kore sin gasolin. Abo no ta bebe gasolin no? No. Bo no ta gusta e mes? No, mi por bebe gasolin. Bo ta purba si? Bo ta. Tampoco. Pero bo ta paga p'e si? Ta paga p'e. Ok. Bo ningun paga p'e pa e outo kore? Claro. Ok. E auto tin mester di gasolin. E auto mester di gasolin. Dus e homber tambe mester di e seks meskos ku e hende muhé mester di afekshon. Mester. Anto dor di esei e ta gewoon pur, manera bo a bisa bo ta disipliná bo mes, gewoon bo tin ku skohe di bisa tende e koki ta mi deber. Ok. Anto mi tin ku Nos kumpli haña un kuné. bon oyente hoy. a bisa kiko e pregunta ku mi ta tin awor kiko Beibel ta bisa. Glenn ta bisa Beibel ta bisa kiko pasenshi ta. Dus eseinan tabata e kos. Bo sa kiko Beibel ta bisa obi pasenshi kiko pasenshi ta? Kiko e ta? Long suffering. Sufrimentu largu. Sufrimentu largu? Si. Ey producer me di what? Long suffering. Why? P'esei awor mi ta bay nos ta habla e diferencia entre amor cu stimacion. Ta dos cos completamente diferente. Bon. Ora un homber namora, e ta namora sexualmente. Un muher no. Ora bo namora, nos ta yama e amor. It's a feeling, it's chemical. Chemical. Hende muher, ora e namora, e ke sinti su mes affection. It's chemical. E momento pa bo no papia tokante di matrimonio ora bo ta namorá. No no papia mes tokante di matrimonio ora bo ta namorá. Pasobra namorá ta nifiká bo ta burachi. Bo no ta rashonal, bo ta emoshonal. Ok? Kiko ta stimashon, Erik? E choice Bo no ku por midi. ondanks di su flosnan, No, bo ta wak. skohe p'e. Wak. Ah, ta konta. Ta yega, nos ta yega. Stimashon, nos ta bisa otro dushi mi stima bo. Despues di un siman, dushi mi stima bo. Ta loco bo. Bo no por midi stimashon den un dia, un siman, un luna, un aña. Ok. Bo ta midi stimashon ora ku e matrimonio tin dies aña, binti aña, 30 aña. Dikon? Stimashon no tin nada di haber ku ki mi ta sinti. Stimashon ta nifiká mi ta hasi pa bo e lokual ku eindelijk mi no tin gana di hasi pa bo, pero mi ta hasié tòg pasobra mi bo ta mi kasá. E sakrifisio. Long suffering. Pasobra Dios a stima ke el hasi kiko? Duna. Su úniko yu. Pakiko el a duna su úniko yu? Pa e muri. Sakrifisio. So, stimashon mester kosta bo. Stimashon no ta agregá na bo. Stimashon ta nifiká. Stimashon mester kosta bo. E tin ku kosta bo. Ora bo ta bisa bo ta stima. No. Awor ki. Stimashon mester kosta bo. Mi ta papia, mi ta papia for e punto, mi ta papia for e punto. No, e ta bon pasobra mi no ke ta ripitié. Dami, dami, dami splika mi mes, pasobra si mi no splika mi mes bo no ta komprendé. Mi ta papiando for di e punto di bista di abo. Abo, bo, ora bo ta stima bo kasá, bo focus no ta abo, bo focus ta e homber aki. Mi ta rabia kuné, mi ta kushiné p'e tòg. Mi ta rabia kuné, mi ta laba paña p'e tòg. Mi ta rabia kuné, mi tin ku drumi kuné tòg. Tòg, esei ta stimashon. Long suffering. Esei ta e programa di matrimonio? Esei ta e programa di matrimonio. Esei ta e programa di matrimonio. Anto, kon abo ta benefisiá di stimashon? Bo ta benefisiá, bo ta benefisiá di stimashon dor ku bo kasá ta hasi mesun kos ku bo. Ora ku bo ta zür den su kabes, e ta stima bo tòg. Pero bo tin hopi krítika. E ta stima bo tòg, e ta hasi kosnan pa bo, e ta lanta tòg drecha bo desayuno pa bo, e ta lanta tòg, hasi ki, e ta. Tòg e ta lanta drecha desayuno tòg? Si. Oh great. Bo, nos a sigui. Esei ta lokual ke no ta. Pero e kiko matrimonio no ta. So, pa come di Mary? So, un otro kos. Seks pa nos ta hopi kos. Por ehempel, seks pa un hòmber ta ora un muhé ta respet'é. Pa nos. Ora un muhé ta respetá nos, e nos ta hende ku e sexy. Si abo ku ta su kasá no ta respet'é, kualke muhé ku ta respet'é a banda e ku e ta sexy. Si ta un. Mi por traducí esei, mi por traducí esei den den suavidad eigenlijk? Dus e e lokual ku Sí, pasobra e nan e parti respet, kiko e definishon e, pasobra kada hende ta otro òf kon mi tin ku mir'é, pasobra un hende muhé bisa ei ami ke, pero kon? Di ki forma? Wak, Dus e onwetendheid di un hende muhé ki ta respet, respet pa e hòmber ta nifiká bo ta laga e sintié ku he is the The man. king. Yes. Awor Glenn, no tuma El na rey. malu. Sí, Kiko pero, ta e pero kosnan bo ku bis'é un no tuma hende. na malu, No, bo tuma pasobra na mi malu sa. kaba sí. No. Pasobra awor ki bo ta papiando di un kos, Mi no pasobra ke masha ora pa mi e ta tuma mi na malu. No, pero ta p'esei. Dikon mi tin No ku tuma tuma bo bo na na malu, ta tuma na malu. Sí. Bon. Bo ta pidié Ok. tuma bo na malu. E no a bèrdat. Pero, Nos a siña sí, den e programa ku no pensa riba un frishidèl ni no pensa riba e porko ros. Sí, bo ta bai. Bo a pens'é. Ok, bon. Ok, mi ta Pero e ora rephrase. ei, pero wak un rato, pero Aha. kiko ta pasa, pasobra tin un momento ku tin kosnan ku ta bin dilanti, ku mi ta kere ta great pa bo por analisá pa bo mes tambe, pasobra hopi dje kosnan ku ta bin dilanti awor aki ta un tiki kontraduktorio di lokual ku bo a kostumbrá. Si bo si bo ta den e planifikashon di tende aki, eigenlijk nan bo kiti ku hasi koki pa mi, e koki ya el el a bisa mi for kuminsamentu ku ta esaki lo mi por verwagt, anterior ku ku ta esaki el a primintí mi, ku tur e ekspreshonnan ku bo ta hasi ei. Of e e muhé a a bisa mi ku sigur sigur awor aki si, si no fono. Anto bo ta realisando ku tin e desepshonnan. Of abo ku ta den proseso tin momento awor aki por ta mi ta bai un tiki mas ekstremo. Por ta bo tin un sierto yalusí ku bo ta kuestioná e e relashon, bo ta kuestioná bo pareha. Laga e informashon aki un rato ta forma e fundeshi pa bo hasi un outoanálisis pa bo mes. Lo ta great si bosnan por kompilá e informashon aki i hasié den abo ku bo pareha, pa bo por mira i bai realisá pa bo mes kiko di bèrdat nos ta bibando i kiko ta e mihó manera pa nos ku nos no ta ta evaluando kosnan Zeg maar, awor e bo a bisa e kos a modernisá, ami ke bisa e kos a wòrdu transformá, e kos a wòrdu hasí na bo diseño, siendo ke tin su órden. Matrimonio tin su órden. No bin ku bo kos den e kosnan di Dios. Dia bo traha bo mundu, bo ta traha bo programa, bo ta traha bo idealismo, bo sistema den bo mundu. Den e mundu aki un sistema ta. E ta entre un hòmber ku un muhé, anto esei ta buta ku feche tin diferente derivado ku ta hib'é den un sierto órden. Si bo ke kambia esakinan, e ta okey, pero bo por ta den espektativa dje desòrdu e ora ei. Dus keda pendiente si ta asina. Si bo ta rekonosiendo desòrdu e ora ei, tin un par di kos ku bo tin ku bai back to the basic. Komprondé kiko ta e fundeshi i e órden den e matrimonio. Anto e bai analisá kon bosan ta tweak pa esaki por bira. Tin kos ku ta bon tambe. Dus pa bo por tweak e detayesnan ei pa e por bira mas mihó, pa bo no keda focus riba e 20% òf 40% ku no t'ei, pero evaluá e 60% ku no t'ei. I pa nos tambe keda realístiko di kiko por, pasobra kisas awor aki bo tin e programa di matrimonio ku ta bisa eigenlijk, bo a misa loke nos a tende awe, e hende muhé mester ta na kas pa lanta su yunan, take care di su kasá etc. Nos ta konsiente ku nos no ta biba tampoko den e tempu ei, pero no ta kita si di bo responsabilidatnan di kon los ku bo ta hasi bo trabou, bo ta traha, bo ta un profeshonal, bo por take care si di sierto kosnan di bo kas etc. Awor, kiko mi mi ta rephrase pa loke bo a bisa awor? Mi ta interesá pa sa, pasobra no ta tur hende ta komprondé, pasobra mi bisa hende hòmber ta papia mas, Hende muhé ta papia Venus con e respet ey conta un tiki mas bos vanuit e hende homber su punto di bista cu loke Glenn a bisa cu e ta sinti cu e ta the man kico e hende muhé tin cu haci den accionnan pa e homber sinti cu e ta the man. Ok. Locual cu e hende muhé mester haci ta semper e muhé su forsa Ta na momento cu constantemente e ta trece su homber dilanti. Bo grandesa como muhe ta ora cu bo ta trece bo casa dilanti den tur sentido. Dilanti di bo yunan, prome, dilanti di bo bisiñanan, dilanti di mundo. Bo grandesa como muhe, hende ta reconoce bo grandesa pasobra semper bo ta trece bo casa dilanti. Na momento cu bo ta papia malo di bo casa, Bo ta disrespecta e homber. Anto ki ta pasa? Sociedad tin problema cu nos hende hombernan por gran parti pa motibo di nos muhernan. Nos yunan ta disrespecta nos. Hopi di nos hombernan, nan yunan ta disrespecta nan, no pa motibo di locual cu e homber a haci, pa motibo di locual cu e muher a presenta e homber. Pasobra yunan tin e tendencia di pega mas na mama. Pasobra yu yu ta suppose di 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 nos hende homber ta suppose di pega nos kurason na na yu. Pasobra nos ta esun ku tin ku pone kos den balans, kos tin ku kana, ya. Mama ta esun ku tin ku trese balans etcetera etcetera. Pero ki ora e balans di e mama ta di mas. Korekto. Anto ke ta pasa? Dor ke petishon di e mama tin mas, e yu ta konektá na e mama, anto benta tata afó. So, tur e lokualnan ke tata ta hasi ku ta korekto ta wòrdu barí riba e mesa pa motibu di e lokual ke mama ta bisa ei. So, e grandesa di e muhé, si, e grandesa di e muhé ta semper trese bo kasá dilanti. Si bo ta gana mas tantu plaka kuné, hasi komo si fuera te esun tin e plaka. Un bia mi ta wak un video kaminda un muhé ku su kasá ta ta den restaurant, anto nan mester bai paga, anto abo saka sèn, e sèn ta yega, anto bo ta mira e muhé saka sèn, ta kòmbersá sin ke ta ta inkete amo su, niun hende mester sa. Típiko nan asina, e hòmber ta sintié su kurason ta safe serka su muhé. Mi duna bo otro ehèmpel. Si bo ta tuma konseho serka otro hende i no bo kasá, bo ta disrespektá e hòmber. Big time. Kua hòmber ku ta? Por ta bo yu hòmber mes. Si bo ta duna bo yunan, bosnan yunan mas atenshon ku e hòmber, bo ta disrespektá e hòmber. Ora bo a kasa, bo a kasa ku bo kasá. Bo no a kasa ku bo yunan. E dos hendenan di mas importante den boso matrimonio ta abo ku bo kasá. Pasobra bo sa a kasa sin yu. I ta yega e momento ku e yunan tambe ta bai forma nan bida. No, e yunan ta produkto ku a drenta i tin ku sali. Ta bosnan tin ku keda. So bo tin ku protehá e kos ku yama bosnan dos. Mayoria pareha ora ku nan yu bai nan sa ke nan ta hasi ku otro pasobra e muhé a dediká tempu na yu, e hòmber a dediká tempu na su mes, anto awor ku nan dos ei ki nos tin ku hasi ku por kria ke otro. Awor mi tin mi tin otro pregunta pa bo Bian. Nos a tin mas punto einan djis pa hende muhénan komprondé kon un hòmber ta sintié respetá. Ma mi tin otro punto tambe. Very important. Sí, pero mi kier mi kier agregá un pida anto por ta pa for di e bista di hende muhé tambe, voornamelijk den e proseso di femenina modernisashon aki, ya ku ta wòrdu menshoná, por ta ta bon pa nan haña un tiki for di konosementu kiko esaki por nifiká den e kuadro di rèspèt mes, pasobra mi ta haña esaki importante. Un hende hòmber, awe bo a bisa un hende muhé ku ta tuma konseho afó. Si un hende muhé ta tuma un konseho seka un amigu, eigenlik kon e echo ku e hende muhé, si un hende muhé tin amigu, anto e ta tuma konseho seka e amigu pa e matrimonio, kiko esei ta hasi pa ku su pareha? Ki ki esei ta identifiká, sèg mar, kon e hòmber ta rekonosé, e kasá ta rekonosé henter e proseso ei? Oke, no ta eksistí amigu entre hòmber i muhé. E ta sosodé, e ta e ta sosodé, pero e no ta rekomendá. Amigu no, ora nos ta papia di amigu, wak, mi por tin amistat muhé, e muhé por tin amistat i e no. Ora nos bisa amistat ta nifiká nos ta bon ku otro, pero amigu ta nifiká nos ta wanta sekreto di otro. Nos sekreto ta nifiká Nos ta connect cu otro emocionalmente. Ami cu bo por connect cu otro emocionalmente. Asina mi connect emocionalmente cu bo casa, un dado momento nos ta bay namora di otro. Bo no ta scape cu e. Dus, nos ta bisa cu un un hende homber o hende muher por tin amistad. No amigo. No amigo. So Anto amigo fuera bo mira amigo ta riba nifica nivel nos ta bay yora hunto. conexion So amigo ta emocional. nifica amigo ta nifica mi tin un conexion emocional cu bo. Awor. It's dangerous. Bo sa, mi ta, einan mi ta struggle un tiki. Diko? E ta, mi ta struggle den e pensamentu, so no toevallig so ta papia awe, ku ami ta kere ku ta eksistí un amistat òf un amigu, basta no tin, ta kon nos a yama, mi a bisa e palabra ta, basta no tin e konekshon, no tin e kimika. Pasobra si un hende, por ehèmpel, ta mi bon amigu, pero e no ta, òf andersom, un bon amiga, pero e no ta yama bo, komo ta bisa, e no ta bo bo style, e no ta bo bo tipo di hende ku bo ta enamorá di dje òf ku bo ta gusta òf look òf wat dan ook, bo no ta bay enamorá di dje, pero bosan por share ku otro sí. Na, na, mi sa ku e ta Pero splikando ta mi p'esei, mes pero bon. mi ta kere pa bo, pa bo hasi un distinshon di lokual Glenn ta splika aki. Mi ta kere e echo di Ami ta ami ta amistad. papia algo specifico. Si, e amistad tin un tin un Conexion. nificacion, tin un Sí, nificacion, tin tin un conexion. contenido. Sí. Amigo tin un contenido. Correcto. Y e parti cu e ta menciona cu ta Ta e hopi amigo aki cu tin un cu ta contenido. cu e contenido di amigo ta nifica cu nos Sí. ta connect emocionalmente. Emocionalmente. Ora nos ta connect Pero bo no ta mi emocionalmente. type. Mi ta connect emocionalmente, pero bo no ta mi type. Pero den No den ta existi, wak. No ta existi. Locual cu bo ta splica ta amistad. Ora nos papia, wak, ora nos papia di amigu, amigu ta nifica nos no tin secreto pa otro. Amigu ta nifica nos por yora cu otro. Amigu ta nifica mi tey pa bo no matter what. Den bon y den malo. Esey ta amigu. Tin un tin un teksto den Bijbel ta bisa, There is a friend that sticketh closer than a brother. You understand? Mihó bo ta amigu di bo ruman, no amigu di un hende ku no ta bo ruman, anto e ta di sekso opuesto. E ta bira un problema. Pa nos hende hòmber, si nos ta bo bon brother, anto nos bira emoshonal ku bo, nos tin gana di drumi ku bo eventualmente. Esei E den prom tur situashon òf Tur hende hòmber. Òf Pero Tur e hende hende muhé, bo no ta hòmber. mi type, bo no ta mi e tipo, bo no ta atraé mi seksualmente, mi ta bai kaya den. No, seka nos, mi ta papia seka nos hende hòmber. Sí. Awor. Awor nos a yora huntu, Glenn, bo a konta mi bo sekretonan. Warda, warda, warda. Ento yoramentu huntu, no, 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 esei ta peligroso. Awor, laat nos bisa, ami ku bo ta bon ku otro. Sí. Nos ta hopi bon ku otro, nos no tin sekreto pa otro. Bo tin problema ku bo kasá. Bo ta bin yora? Mi ta bin yora, si. Exactamente. Anto ki ta pasa den yoramentu? Bo mester consuelo? Pero no ta mi type, dus Bo e no ta. Mi ta consola bo, brasa mi, consola mi. Nos ta yora, mi ta whatever. Abli? Don't underestimate. Ami no Si sa. con ami, si con ami. Anto abo hende homber ta hasi uso di avance. Bo Dus sa ki te kos bo ta hasi? Para. Bo sa ki te kos bo ta hasi? Probecha di avance. Hasi bo propio encuesta cuanto bon brother cu sister asina no hecho bai. Hasi bo mes. Ey, tin Mi te hasta, explica. tin hasta hende ta hasi test, tin hende muhernan ta Anto cu pone, 30 eens. tin hende muher ta pone homonan den friend zone, pero nan ta lubida cu asina nan cu e telefon e muher faya bisa, ey mi mi ta sinti mi mi so, bo ta kere pa bo bin? Asina como Hende muhe, bo pone e porta ei riba un kier pa e amigu ei, aunke bo pone den friend zone, aunke bo no ta sinti nada. Aunke e no ta bo type, aunke no tin afekshon sexual nada. Bo bisa ele, ey, mi ta sinti mi mi so, bo ta kere pa bo bek. E lo no duda pa bula den e auto y bin pa duna bo Wak, mi ta afekshon. comprende bosnan. Vanuit e hende homber su invalshoek, e homber ta bini pa bin cu su plan, pa duna afeccion, cu tur esina. Sí. No, en Pero mi ta papiando awor aki vanuit e hende muhe Pero luister, ta luister. mira cu e homber Pero bo ta tin su cu type. comprende un cos, bo tin cu comprende un cos. Tin momentonan un hende muhe, no, si ora bo ta den un peliger, ken bo ta yama? Un cos ta ataca bo, ken bo ta yama? No, no por ayuda mi ta mi casá den e caso que awor que mi casá. Ok, pero en general si bo casá. Hende homber. Un hende homber bo ta yama. Ok. Dus na momento cu tin peliger, un hende ta bin cu ta un hende homber pasobra e por protect. Sí. Den nos naturalesa nos ta proteha. Na momento cu abo ta bisa tende bo sa ki ta pasa, ami ta bay bira vulnerabel, bo ta trigger den mi e proceso di bin bin proteha. Ami komo yager, pasobra mi ta protector, protector so, mi ta yager tambe di naturalesa. Pero mi no ta bo type. Bo tin un hende bo dilanti ku no ta, ku no ta bai tòg. Dor ku bo ta vulnerabel, anto bo no por rasoná, pasobra vulnerabilidat ta nifiká ku bo ta fuma. Mi te mag bisa kos, abo hende muhé i no ta bo type. Bo ta bai tòg? E no ta, e no ta ni, e no ta ni Ta pesey, ta pesey, ta pesey, ta pesey ta tin e pregunta, ta pesey awor aki si bo comprende kiko nos ta papia. Bo no por midie. Ami ta bisa bo despues un hende homber nan tin un cos ta splica, ami ta duna bo ehempel. E hende homber na momento cu e tin, ta pesey nan ta splica, ta pesey nan ta splica e hende muhe, la mi mi a sigui ta dificil pa tin. Liver, e hende muhé no por tin un amigo. E hòmber si e tin un amiga mes, si e hòmber tin un amiga mes, hopi bia e amiga ei no ta un amiga ku manera bo ta bisa ta antrekelijk p'e. Pero dor ku e hende muhé no ta yager, awendia, anke awendia nan ta hopi verleidelijk, no, pero en general den nan naturalesa nan no ta yager, nan no ta forma un peliger pa e hòmber. Bo ta komprendé e verschil? Pero kiko ta pasa si, kiko ta pasa? Si despues e hòmber ei, imaginá bo ku e hòmber ei su matrimonio no ta bayendo bon, e tin dos aña sin tene relashon. Bo ta bira atraktivo op gegeven E moment. muhé ta bira atraktivo. Despues dos aña. Anto Mas ke como unattractive, bo ta bira Wak, wak, nan splika un kos. Awor aki, awor aki tin hopi hende ta wak e programa Ta ei. hende hòmbernan ta papia shon. Ta hende hòmber mes ta bisa esaki, dus mi ta komprondé. Esei mi no ta diskutié. Awor aki tin. M'a bis'é vanuit di ander invalshoek tambe, pero mi por maginá mi ku despues di dos aña un hende muhé tambe ta sinti e gana di afekshon etcetera, aunke e hòmber no ta su type, e hòmber op gegeven moment ta bira atraktivo. E ta bira dushi, Pasobra e ta diripiente. e ta e ta sostené emoshonalmente. Sí, anto mi ta haña bo asina bon. Anto nos A ta trata wak mi un asina bon. pelikula, no, nos ta bini ta wak un film. Ma kabi trese Titanic. popcorn. Anto ma trese popcorn nos ta comiendo. Bainka bo manda e baki Pero wak, popcorn a mi bo ke. ta papiando wak, bo ta Nos ta papiando, mishi ku e nan bo ta otro. papiando di ta subtil, bo ta papiando di ta subtil, nos ta papiando di nos tin, nos ta asina den bon amigo, nos chemical ta asina fuerte, nos emocion ta asina fuerte, ku nos no tin mester di ta subtil. Mi ta bisa bo tene, mi ta, mi ta, mi ta sinti mi tin, mi tin gaña den relacion ku bo. I e ta bai. P'esei mi ta splika bo. Friends with benefit. Sí. Ta p'esei ta esei a bini. E ta un kos bo no por pone bisa e ta esaki, pasobra e ta sosodé di diferente manera. Mi tin sigur awor ke tin hende ta wak i ta bisa, no, ami tin amigu, mas e kos a sosodé ku mi. Ainda. Ainda. You understand? Pero ami ta papia for di Anto ainda pasobra eksperensia. eigenlijk bo no tin un Di hopi Un hendenan ku mi a nesesidat pasa. emoshonal ku no ta wòrdu dus por ta e no sosodé ainda pasobra ainda bo no tin ya mi ya mi laga mi e mes bo no tin un gap emoshonal ku e hende ei ta un chèns pero asina bo pasa den un situashon ku bo haña e gap emoshonal i Nos nan bo ta bira nos ta hende swak. masha vulnerabel mes. Ya. Tin sierto momento liever no tin sierto kos liever niet. Ok. E no ta rekomendabel. Bueno e ta sosodé pero e no ta ami. E no ta rekomendabel. Wak. Ami, wak, lamentablemente e ta sosodé. Dikon? Si abo ku bo kasá no ta bon friends ku otro, anto boso tin konflikto konstantemente, boso tur dos ta bai tin amigunan di sekso opuesto. Pasobra bo tin e nesesidat ei. Si mi no por kombersá ku mi kasá, si mi kasá no ta skuchá mi, kada bes ora mi ke bis'é un kos, e ta bira den su dishon, mi ta buska un otro hende. I mi ta hañ'é. Pasobra nos tin e nesesidat ei. Nos ta, nos tin e nesesidat ei. Dus nos tin hendenan hopi vulnerabel, tantu hòmber komo muhé. Komo muhé. Oké. Bon punto. Bon punto. Pero den e pida ei ta un parti ora pa mi bini na e punto kaminda nos ta ta, dus un parti di desrespetá e kasá, e hòmber, tambe ta na momento ku bo ta trese sigur si bo bin bis'é diripiente, Ey mi tin un bon amigu! E koe diripiente ta kambia e panorama den. E ne hòmber ta sinti mesora e, komo ta bisa? Kon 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 bo por a knek? No, Bo por a knek? nos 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 ta nos ta nos ke proteha nos. Sí, nos Cosa. dominio, nos teritorio. Kimi si un otro hòmber ta bon amigu? Tambe tambe mester ta bon amigu. Sí, sí, sí. También E kono. úniko manera, wak, e úniko manera ku, por ehèmpel, bo ta haña bo ku nos tin amigunan di Amistad, kas. sí, amistad. Sí. Amigunan di kas. Wèr, ami, ami ku mi kasá, nos nan dos, nos ta bira bon friends ku, nos ta bai kome huntu, nos ta kiko, nos ta, nos ta bira hopi bon ku otro. Pero mes mester di tal manera ku preferibel nos kuater ta huntu, òf ami ku Dennis ta huntu, abo ku Eva ta huntu so. No kuenti ami ku bo so muchu rato, Dennis ku Eva so. No. Òf e por ta asina ku abo ku Eva ta topa Suli. Ami ku Suli ta topa Eva. Sí, pero no, no, no ami ku bo kasá so. Sí, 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 sí. Anto hopi ora. Tur tur eseinan ta pa evitá. Evitá. Sí. Juist. Eigenlijk Bo ta den un bo tin ku forma protehá. pa evitá e Pasobra protehá. nos ta hendenan vulnerabel. Ok. Ok? Sí. So, hopi hende no ta bai ta di akuerdo ku e koki. Pero, it happens. Ja. Pero mi ta mi ta Lo lubida dios un den otro pregunta. parti tambe. Den e parti di e hòmber ku ta haña e king gevoel tambe. Ku e hòmber tambe mester sintié liber ku den kiko. problema òf kona ke bo papia ku su kasá e por papia liber Bon punto. sin ku e kos e wòrdu trese bèk den Bon punto. Esei tambe Eso m'a sucedió sinti hopi. falta di esei. Nos hende hòmber ta hopi orguyoso. Si un hòmber ta konfia bo su sekreto, ta un parti hopi grandi pa e hòmber. E promé dia ku bo kòrta e hòmber òf bo tira den su kara, ayo bo ta. E ta konfia bo. Un otro kos, esaki ta un importante, hende muhé ke sa e bèrdat pero nan no ta por handle bèrdat. Serio? Hende muhe ke Ma sa keda berdad bonita. pero nan no ke Como ta como ta yama keda? Como ta yama Paña, keda? koe paña Como keda. ta koe No, paña pero keda? Sabe que paña no para en Mi ta bobo paña mas sa. mi ke sa mi ke sa. Esaki ta e punto wak. Por ehempel nos hende hombernan ke papia e berdad. Por ehempel a nos bisa si nos ta huntu anto mi a wak un muhe mi a gusta e muhe anto mi a keda wak e muhe. Anto abo no ta mi. Bo kasá no ta ku bo ta wak e muhé. Sí. Pasobra wak, tur hòmber ta wak muhé. Tur shòmber ta wak? Tur hòmber ta wak muhé. Ki bo kere bo tanto? A producer abo ta wak? Bo por laga sin di wowo ta. Nos, nos ta asina, nos ta, nos gusta e figura ku yama muhé. Gusta wak e kurvanan, Sí, ke men, ku nòk, si bo kasá ta huntu ku bo, bo mira un muhé pasa, bo kasá trae wak, it's normal. It's normal? Pero si bo kose, anto e hòmber ta keda, kon ke saka su sòm e ta. E ta da un kokai p'e wak, pasobra e tin ku wak. That's us. Dus nos tin ku, hende muhernan tin ku aseptá ku hende It's hòmbernan normal. tin ku wak. Pasobra antes mi ta kòrda, bo ta kòrda di nos ta kaba di konosé otro, kon nos ta kana den Rotterdam, na Hulanda ya, na Kramerstraat, ku un hende muher a pasa, bo a keda wak, bo ta tene mi man tene, bo a ranka mi man, mi ke men, kon bo ta tene mi man, bo ta sinta Sí, drai abo ta yega komo disrespect. Einan hende muher tambe ta sinti einan Eigenlijk Desrespetá. desrespetá y prácticamente ook en me, bo sa menos. Un Sí. sa manera ba halsa otro riba mi. Exactamente. Awor nos tambe por ta Pero, orgulloso, den orgulloso. Pero, pero, competencia. Hende ku e mi ta sinta competencia. riba ku tres hende hòmber, hende muhé no tin ku yuda mi. Sí. Nos tambe ta sinti op gegeven moment ku bo a desrespetá. Respet ta importante pa e hòmber, pero e muhé tambe ta haña ke respet mester tei. Bo tin rason, pero wak, e punto ta, E punto ta esaki. Nos ta kaya program ke awe. No, wa, e punto, e punto ta esaki. Si bo ta komprondé ke ta normal pa e nòmber, anto bo ta, bo ta, bo ta leave it be. Mi, kòrda bo, mi no a kaba di splika lokual mi ta splikando. Anto e punto ta, bo a bisa un kos masha importante. Si bo ta focus riba wak, e hòmber ki por wak kuantu muhé ke ke, ta ami e ta bai kas kuné. A mi ta haña semper e kombersashon ei un, komo ta bisa? E ta manera bo ke bende mi un, bo sugar coat No, algu. wak, no, pero e punto ta, abo mester mira bo me, wak, abo mester mira bo value. Pasobra tur dia tin otro muhé. E otro muhénan por ta mas bunita ku bo, pero mi ta huntu ku bo dushi. Ta cuba ma casa. En dentro di tur e boshi muhe no a casa cu abo. Abo mester mira bo value. E punto ta, nos hende homber no por keda sin wak otro muhe. Awo, wak, nos no por. Mi ta, Wak, wak, ok, pero no si cu wak, muhe no no cu laga ami ripa repa, so e Si, pero momento no cu ei e e homber, muhe no ta cu, sintié wak. malu. No wak desea, si, Wak, no no, por no wak wak si. desea. Exacto. No, mi ta Esei ta comprende. otro. Ba, danki Harry. Si. No wak desea, ke men wak e ta wak esei Si, mi tin bo bo ta mantene, kai no. de Por esei Si. muhe pasa den mi mente, kla. Pero mi, It's mi normal. por agrega un bida, mi por agrega un bida, pasobra kiko ta pasa si? Na momento ku nos ta kana huntu, awor mi ta papia di Rotterdam, Rotterdam un otro Dennis, mi a wak por ta n'e manera ei mes, eigenlijk Amerika a bai ku nan, pero bon, ya. Sí, parse mi suave, pero bon. Pero den e proceso di Actual si nos ta cana, un ehempel, mantene. Ora e muhe bunita ta bin, si abo como e ser femenina moderno, feminista, ta mira un competencia ta bin. Fey ora bo haci e cos, mira e competencia ta bin, automaticamente Awor te wak. Juist. Anto esey, esey ta e problema. Dus e problema no ta e hecho cu e homber ta wak, paso e muher tambe ta wak. Dus bo tambe ta mira e guy tambe ta pasa y nan bo tin problema. Ami no ta bira wak e guy. Mira un competencia bisa laga in bay wak cu bo ta wak e guy. Anto, no, We anto, don't do that. otro Pasobra cosa, no ta e den nos muher, naturaleza. e, e muher sa mes cu bo ta wak. No, no, no. Pero Bo ta atro, wak. Dus, atrobe mi ta bolbe bisa, e muher si bo ta mira un competencia ta bin, n'e momento ey abo ta scoge di bisa, ey, rival. Anto dor cu bo ta mira e rival, awor ki laga e bay wak cu mi ta sí, den un, un strijd, bo tin cu wak entre ami yeah. cu neki, anto eri bo ta bay haci un conflicto. Innecesariamente. Innecesariamente. Ok. Pero Awor. pa bo hasi e distincion cu un ta e homber ta wak di ripiente bo bo tin un problema cu e homber ta wak. No, bo tin un problema cu e homber wak e rival di bo. Anto Sí, esey tin de pero ber cu loke mi bo ke geef mee sí, como hende muhe sinta siguridad akinan of inseguridad en representando general. con cu bay bini un grupo di hende muhe, pasobra nos ta sinta den e hende hombernan aki, Sí. caminda mi ta bisa eigenlijk Bosan tin ku tene kuenta tambe ku e muhé na momento ku e ta mira bosnan ta wak, ounke e no ta algu pa misa insignifikante manera bosan ke trese dilanti, manera bosan ta splikando ku e ta, e muhé ta sinti ku su balor ta ménos na momento ku bo hasié Ok, mi, bisto. mi ke pa bo pari nan. Ora bo ta sinti, ken ta sintié? E muhé ta sintié. So, ta, ta abo ta produsí e sentimentu. Ntende? Korekto. So, Pero ta e ta nifica cu por cos cu abo produci tin pasobra riba dje. kòrda no kòrda ki Glenn a bisa Glenn ta ei pa sirbi i bin duna ende muhé anto ende muhé tin ku duna ende hòmber dus Sí. ende muhé ku ta duna bo e loke bo tin ku haña ei anto e ta mira òf whatever e akshon ei e ta hasi algu kuné si. No, Pero wak, e wak, pero e wak, no, wara un rato, wara un rato, wak. Ora bo ta sinti algu ta pa pa motibu ku bo ta prosesá Algu ta for di bo ku ta produsí e sentimentu. E kos ei for no ta duna bo e sentimentu. So, si bo ta prosesá ku e hende aki ta un kompetensia, e hòmber aki ta falta mi rèspèt, anto bo ta sintié. Si mi ta prosesá ku e hòmber ta tin un ratu, ku e ta tin un mirada, anto lo hasi asina aki, e por duna e hende muhé un sentimentu di, ey, you are not the, un hende muhé tin ku sinti su mes, anto trouwens, nos a puntra hoy, Djis para mi trese esaki dilanti. Nos a puntra hoy kiko hende muhénan tin ku hasi pa e hende hòmbernan sinti nan respetá. Nos por para ketu tambe na kiko e hòmbernan tin ku hasi pa e muhé sintié respetá, kual un di e kosnan ei ta, nos tur tin wowo, nos tur ta wak, pero den ki forma nos ta hasiele pa e muhé den e momento ei tambe no sinti ku bo tambe Si komo mi ta hende stima bo, hòmber a wak. falt'é Si mi rèspèt. ta stima bo, mi ta hasié di un Pasobra un forma. hende muhé ke sinti e sentro Pero, di e pero, hòmber su pero bida. wak, e punto ta, eigenlijk abo ta hasiele, na mi usa e palabra, un issue komo si fuera ku nos ta bisa ku bo tin ku soport'é. No. Si mi ta stima bo, mi no ke hasi bo doló, mi ta sòru pa mi no wak. Pero e punto ta, mi ta sinti e nesesidat pa wak. Ok. Esei nos lo papia diferente, si. So, esei ta. No, pero ta p'esei. Pero tin un pida, so lokual ku Glenn ta asentuá awor aki tambe, anto esaki ta bon pa bo hou un name mi. Si, sorry, bo tene sorry Henry, bo tin Si, ku. pero den e pida kaminda netamente abo ta bisa tende ta great pa, paso abo ta bisa nos ke sinti, Anto si bo ke sinti, sintié, pasobra it's your choice pa bo sinti, no? Pero dje otro un banda, si bo ta haña ku ami ta produsí un sentimentu pa bo, pa whatever ku mi hasi, lokual ku Glenn ta bisa bo, anto mi ta bisa bo ku ta asina, it's your choice. Konstantemente hende muhé òf hende ta skohe kiko nan ta bai Kiko nan ta sinti. sinti. Anto Zowel den e e hòmber i e mundu, muhé yes, tambe. den e mundu aki un kos ku mi ta apresiá ku ta mi ta mira masha hopi kaminda den pareha, Ta ku e hòmber tin ku tene kuenta pa e no trigger sentimentu den e muhé. E muhé tambe E tin ku tene muhé kuenta. sí ta haña ku ora abo sintié, abo ta insigur. Abo tin ku bai traha riba bo sentimentunan. Dus mi ke pa nos ta hopi alert den e konaki pasobra ami tin tiki manera, mi tiki sensitivo, mi tiki extra sensitivo den e konaki. Dikon? Pasobra tin e bataya. ku ta parse manera ku e hòmber Hòmber tin mester kos di drecha, kualifiká, anto e muhé anto e no. muhé ta sumamente perfekto i ideal. Anto ami ta bisa no, no ta asina. Tin un kaminda shona laga nos ta hopi konsiente den kon aki ku kaminda abo ta sinti ku ami tin ku evitá triggers pa bo, great. E muhé Ora tambe mi tin ta ku mi evitá triggers triggers. nan, komprondé ku abo tin un kos di adjust. No bin bisa ku n'e momento ei ta bo feelings nan Ta bo inseguridat, ta bo miedu, ta bo yalusí, ta bo ta tur kos, anto ami no falta nada. Pasobra bo ta leu pa e perfecto. Ta pesey e homber muhe, zowel e homber tin trigger tambe, pasobra e muhe tambe por haci cierto conan cu ta trigger e homber, por ehempel si e ta desrespeta e homber etcetera, pero mescos e homber tambe ta trigger muhe riba cierto cosnan. Anto esaki tabata un ehempel, pero esaki ta un ehempel di un trigger, pero asina tin hopi mas trigger den matrimonio. Pa nos bin bek na e tema, tin asina tantu trigger ku bo tin ku, anto ta p'esei ami ta kere los ku matrimonio ta e programa, e ta tambe e proseso pa yuda un hende krese den e totalidat ei. So si bo no krese, bo no por sigui funshoná. Krese den e surpasá bo retonan, surpasá bo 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 bo. Bo kosnan ku bo ta deal kuné. Ami ta kere si ami tin ku buta kresementu, por ta Glenn korigí mi si mi ta rubes, no? Ami ta mira kresementu na momento ku nos ta apare para mas, parse mas e Ser Supremo. Kaminda nos ta parse mas, reflehando mas e amor inkondishonal. Esei ta proseso di kresementu. Kaminda nos ta bira mas whole. Ora mi papia di kresementu, ami no ta mira ku, ah, oke, maya mas hen. Esei pa mi ta gewoon finansieramente m'a bira mas mihó. Pero ora mi mira e parti whole, kompletu, kaminda awor ei ba kuminsá den proseso di kuminsamentu, e bo ta sinti bo gewoon kompletu, bo so, ya. Esei ta e e parti di ku nos tin ku bai krese yega. Kaminda nos tin mas ménos attachment. Pa mi no bisa bo attachment at all, pero nos por tin hopi konekshon, pero no attachment. No kaminda mi ta bai bira dependiente di, mi mester di pa mi ta. Kaminda mi ta gewoon kompleto pasobra mi ta kaba. Anto esei ta e proseso ku nos tin ku bai krese den dje. Dus whatever ku esun hasi ku ta yuda bo bai bira mitá ei, e wholeness ei, lo ta ideal. Pero e parti pa bo krese yega einan, bo ta bai sinti, kual nos tin hopi difikultat kuné, ta e parti di vulnerabilidat ei. E kaminda ku bo ta bai bira vulnerabel. Pasobra awor mi ta duna ehèmpel, e abo tin ku krese Emocionalmente, leu mai cu e jaloezie ei, abo, man up, man up. E muhe ta bisa e homber, e hende muhe cu ta sinti cu tende mi ta perfecto caba ei, ta paso e no ta habri na e momento ei pa bira vulnerabel. E no ke mustra empatia te pa e tin compasion pa cu e homber su sentimento. E ora con e homber ta bay sintié e ken cu bo ta ta papia di dje ei. Dus e e pida ei ta e parti cu ami Ta bisa ku si nos tin ku krese, krese den e e e e komplitut ei, e echo ku bo ta bira whole. Anto si ta esei nos ta krese den dje, bo ta bai mira ku tin diferente karakteristikanan ku ta bin dilanti ku a sentimentu pa bo yega na avansá den e direkshon ei. Anto outomátikamente e muhé ta trigger bo, e hòmber ta trigger bo, bo ta haña triggers di bisiña, famia. So hopi bia no ta djes un deskonosí bo ta haña triggers nan, ta djes un konosí mes i esun ku mas serka di bo pasobra einanan bo ta bo ta bin bo por ta mas seg maar habrí. Anto manera bo a bisa ta bo mes i. Anto den e parti di ta bo mes So abo ta tin un pregunta wori ku Glenn a ke elaborá riba dje. Sí, dus riba e parti en bèrdat di e konfiansa, dus e konfiansa en bèrdat ku manera Glenn a indiká ku una bes e hòmber abri i pone konfiansa pa e hende muhé no kibra e konfiansa ei. Esei ta un, anto biniendo bai riba loke su Lidian tambe ta bisa en bèrdat di e parti di rèspèt mutuo di ambos banda. Den nos sosiedat semper, anto mi ta kere odiá mes kaba bisa esei kaba, manera den un relashon semper un hende muhé tin, foral ora e ta bai den un relashon òf e tin un atrakshon pa un sierto hende hòmber, e hende muhé tambe ta pone un sierto standaard pa e hende hòmber, no, ami si mi ke haña un hende hòmber, e hende hòmber mester ta mas haltu ku mi, sierto midí, mi no ta bai ku un hòmber chikitu, anto ya, e hòmber. Ta asu nos komo hende hòmbernan ku ta nuchter, ya, nos ta kortiku esei nos no tine den nos man, esei ta nos midí, pero at the end of the day ta e eskoho ku bo ta hasi pa karakter, no midí so, paso si bai bòltu e ròl òm e kaminda podisé, ok, nos komo hòmber no no tin nos midí di haltura na nos ke mi awor aki ratu si e hende hòmber bisa ok. Bo tin bo eskoho, anto mi ta respetá esei. Pero abo ke mester yama mi bisa bo si, pero mi tambe tin eskoho. Anto e saka su weegschaal pone bo dilanti i bisa, ya, mi tambe tin un hende ku no ta gordo ku ta pisa tantu kos. E muhé tambe ta sinti ofendí na e momento ei. Pero ta como típicamente dus pa pa bo mira kon E ta dos, e ta dos way. E ta dos way, pasobra e hende hòmber ta bisa, ya, it is what it is, anto nos ta nuchter. Pero tin hende muhé ora bo bisa papia e bèrdat manera Glenn ta bisa, sometimes e bèrdat e por kòm hopi hopi duru over pa un hende muhé, ku tur e stima ku bo ta stima e hende muhé anto bo ta papia e bèrdat e por e por bin duru over. Bisa así di Glenn. Sí, eigenlijk e lokual mi kier a bisa den e área ta vooral den e parti. Sí, djis pa bo san sa nos ta bai en un ora i mei. Sí, nos ta un par di minüt pa sigui konsiderá nos a kos. Ok, djis pa e pida chikit aki. Vooral den parti di laat nos bisa si bo ke ami un bia mi a duna un henter un training di infidelidat anto ami ta bisa asina ki wak niun pareha no ta drenta relashon anto papia di kon nan sabi deal ku infidelidat niun pasobra nan tur dos ta asumi ku nos no ta bai ta infiel wara mi kaba mi kaba splika e punto ta e mester ta topiko di kombersashon dikon pasobra e ta sosode rondó di nos. Kon nos dushi kon nos ta bai deal ku infidelidat pa nos evit'é? Ok, enton nos ta elaborá riba dje. Pasobra esaki ta e kos ku bo mester hasi. Wak, mester ta asina no, ku si mi topa un muhé, e muhé ki pi amo ta bisa? Hunga un wega ku mi, Koketiá. koketiá mi, mi haña gana di drumi kuné, mi mester por bin kas bisa bo dushi, amo un muhé koketiá mi awe no, mi haña gana di drumi kuné. Anto e awo di wari anto ki basi wari dushi Kombersá riba e kos ok ban dushi ban pa mi bai koe pa bo pero si e homber yega bisa bo bisa anto ki basi Ki ki bisho bo ta tin Ki bo bis'é? Nunka mas e homber ta bin bisa bo koe Dus seksualidat i nos deseonan mester ta parti di nos kombersashon pasobra e ta nos realidat e ta parti di nos matrimonio nos mester kombersa riba dje pero tin sierto kos nos no ta kombersa riba dje pero nan ta kosnan ku bo tin ku ta pendiente di dje. Pero mi por bo por bisa ku otro palabra e echo ku nos no ta elabora over dje puntonan aki ta buta ku nos ta bira mas zeg maar E faktor eksterno ta bira mas atraktivo tin bia pa e ora ei nos por ekspresá No, lokual ta lokual ta pasa si bo no ta papia riba e konai, bo ta laga un porta habrí pa e posibilidat. Anto ki ta pasa? Wak, si mi bini serka bo ku ta mi kasá, bisa bo kon mi ta sinti den mi kreashon, abo ta siña komprendé mi muchu mas mihó. Pasobra e hende muhé tin un konsepto di hende hòmber meskos ku e hòmber tin un konsepto di hende muhé. Anto e konsepto ku bo tin di ami komo hende hòmber ta mesun kos ku abo ta kere ku abo ta. Kaba nos ta kompletamente diferente. P'esei den mi den mi counseling ku mi ta duna parehanan, un dje training nan mi ta duna nan e diferensia entre hòmber i muhé, kon nan ta pensa, kon nan diferensia ta. Mars and Venus. Masha bon ilustrashon. Mars and Venus ta nifiká dos planeta. Diferente, sí. Bo comprende? Ta dos experiencia. So, e punto ta, na momento cu e muhe mester ta un studiante di e homber, siña mi conoce bo dushi. E homber mester ta studiante dje muhe, siña mi conoce bo mami. Anto na momento cu bo ta habri, anto bo siña conoce, ah, oh, mi tin cu tene cuenta ki coe. Pero dor cu abo ta kere cu bo sa ken abo ta, Bo ta disrespect, bo ta trapa riba amo su sentimento, amo ta trapa riba di bo, etcetera, etcetera. Nos den e programa nos a papia hopi, eigenlijk elabora hopi over di matrimonio, pero ta hib'é bek na kosnan konkreto. Kiko un muhé tin ku hasi? So tin biaha nos ta kere e muhénan sa. Kiko e muhé tin ku hasi pa e hòmber sintié respetá? Kiko e hòmber tin ku hasi pa e muhé sintié Pero stimá? e kos, e kos tristu ta, hopi bia e hòmber kier sa. E sa ken e muhé ta, anto e muhé kier sa e sa ken e hòmber ta. Tene, nos ta deal ku matrimonio muchu superfisial. Matrimonio ta un drama. Bo mester sabi, no durante matrimonio, bo mester sabi promé. P'esei, p'esei mi ta bisa tur hende ku ta bai drenta den un matrimonio, òf ku ta den un matrimonio, òf ku a salba e matrimonio, tur tin mesun problema. Kua ta e problema? Tur problema matrimonial, relashonal, ta dos kos. Falta di informashon, falta di konosementu. That's it. P'esei mi programa ta basá riba e dos kosnan ei. Mi ta duna bo informashon. E lokual ku mi ta kompartí aki, esaki mi ta siña pareha. Mayoria pareha ku ta bai kasa ku bisa kaminda ta stòp na matrimonio. Which is a good thing. Sí, pa nan bai drenta den kategoria. Pasobra mi ta duna boso tres kos. Bo no ta komprondé kiko tur e ta. Mi ta duna nan tres pregunta. Parehanan ku ta bisa ku mi. Number un pregunta, kuantu, menshoná mi kuantu hende ku boso a konosé den boso famia, bisiña, rònt mundu ku ta den un relashon òf kasa? Nan ta bisa mi masha hopi. Which is a good answer. E di dos, mi ta bisa nan di tur hendenan ku boso a konosé, kuantu di nan a separá òf divorsiá? He he, masha hopi mes. Entonces mi ta dilanti bisa nan tene. Boso a di kasa tòg? Sí. Ki garantia boso tin ku di boso si ta funshoná? Nan ta keda ketu. Pasobra nos no ta para ketu bisa, tene si, dikon mi ta drenta un kos ku rondó di mi tur ta bashando abou? Tin un kos ku ta pone ku tur relashon tin problema. E úniko problema nan ta bisa bo ta komunikashon, ta kiko, ta falta di atenshon, esei nan ta síntoma. E úniko problema ta falta di konosementu, falta di informashon. Anto p'esei mi a traha un programa ku ta duna bo informashon. Konosementu, informashon, awor e aplikashon di e informashon. Esei ta sabiduria. Sabiduria ta aplikashon di bon informashon spliká na bo. Esei ta sabiduria. Niun hende tende. Dame splika bo. Kuantu aña bo sa di kasá? Kuantu aña bo sa di kasá? Mi kasá ta konta diesinku, nos tin otra es dieseis. Ok. Nos tin dieseis aña kasá, nos tin bintiseis aña. Boso a tin bintiseis aña huntu. Bisa mi ku awe boso no a siña yen kos pa promé bia. Sigur, sigur, sigur. Tin kos ku ta Danki. Uf. Sigur, Yo sigur. understand? I nos Anto kasá nos no bastante. mishi, nos no mishi Nos ku tin un masha sele hopi programa, kos. ta un ora i mei, nos a bai normal nos a bai un ora. By far. Anto nos ta kere ku nos tin ku bin mas Sí, ku mester bin Glenn otro bebe. su Bin otro bebe. Ku bo, permit. ku bo indulgensia. Nos tin ku bin un bia mas. Sí, ku bo indulgensia. Eigenlijk, awe nos a mishi ku diferente kos un tiki. Sí. Anto nos a pa nos nos tópiko tabata kiko matrimonio no ta, pero nos mes a sinti, nos mes a probechá buska un par di informashon pa nos mes. Sí, awe bon, Pues, ami papia mes. No, bo sa ripará, bo sa ripará ku Awe, awe tabata hostess. Bo sa ripará ku awe mi host e Sí, sí, programa, sí, sí. ke men semper mi kasá ta nodig mi uit pa host un programa, awe lo sosodé natural. Sí. Bo ta agree? Ah, sí, ta bai? Sí. Ah, ok, bon, m'a Dus, comprende. nos tin ku invitá Glenn next time. Dus mi ke pasa e palabra pa bo, Sí. pa nos por Sí, pa nos sera. por sera. Pero Eric, ku ku mi ta tuma e tribilidat nomás. Aki dos siman nos por komprometé Glenn ku lo bo por Glenn tei. su agenda. E ta, ta, nos ta den agujeros. Sí, mi por, den mesun ora aki mi por. Den ora aki, sí. Awel Shannon, keda E ta, pendiente. e ta, e ta, Pendiente, Glenn. e programa ta riba tur djarason? Om, No, om de week. Om de twee om de twee Om de weken. twee No se weken. da. Ah, kada, pero tur riba djarason. E por riba djarason si Glenn no por riba djarason, nos sigue hasié djaweps tambe. No, mi por djarason, mi por djarason. Mm, djarason ta mi date night ku Eva. Hey, no. Awe toevallig nos a, Ok. no, hasié djaweps. Djaweps ta mas mihó, bon. Entonces, aki Aki dos dos siman. siman djaweps. Keda pendiente, ta nos ta bai wak kon nos ta, pasobra mi ta kere un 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 kos tambe ku ta kuminsá ku ta biba den hopi pareha ta prosesonan di infieldat. Sí. Anto e por ta bin den diferente forma for di esun mas chikitu ku ta e tentashon den sentido di risibí kosnan di kolega na trabou, e por ta kuminsá einan, e por ta e pornografia ku esun ta wak, E ta e app ku ta sinta eksponé potrèt riba Facebook òf e kosnan ei ku ta haña komentario. Only Friends ku tur e kos modernonan ku tin. Pero einanan tin tin hopi difikultat. Dus mi ta kier reportá si nos por sèg mar buta esei un tiki komo focus point, un tiki infieldat kon ta e mihó manera pa atendé ku esaki òf kon pa prevení infieldat. Lo ta lo ta mas mihó, pero si el a tuma lugá tambe kon por pordoná, kon por ban mitigá esei. Sí, ta un I bon. ta pasa rápido den kon nan riba. Sí, tin tin. Sí, rápido, sí. Mi no tin feliz anochi, bonochi. Bijbel ta bisa kiko nos a pasa riba esei. Lesa e buki Waarom Vrouwen Liefde Nodig Hebben en Mannen Seks Willen. E ta un buki basá riba investigashon sientífiko. Bo ta komprondé e komportashon di e hòmber i e muhé. Sí, danki pa kompartí esei ku nos. Anto tin parti e sentimentu ta bini for di kompleho. Dus na momento ku sea e hòmber òf e muhé ta sinti algu ku e hòmber desrespetá òf wat dan ook, e por bini di kompleho. Kisas otro eksperensianan tambe, pero e por ta un kompleho tambe. Ya. Definitely. Ok. E buki ta un buki sigur ku ami lesa. Ami ta ami ta mi ta un studiante di e kos aki. Kon ta kaba? Si. Ah, great. Hopi goed. Yes. Bon, e ora ei mi ta kere, mi ta kere asin kishonan mi ta mi ta konvensí ku bo haña informashonnan. Glenn, mi ke mi ke yama bo masha masha danki pa bo tempu. Mi ta apresiá. Mi ta spera ku E ora ei alsnog a sobra pasobra date por ta tur ku bosnan tin yu No, awe grandi nos, awa. nos, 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 Ah, ok, ok, net mi ta bisa pasobra nuebe ora aki ainda bo por manera Sí. pasa buska. Asi bo ta apra gezellig ku ta. Normalmente ami ku Eva ta date trempan si shete or pa nuebe ora. Ah, esei no drumi trempan tambe. Sí, nos, Ah, nos, ok, ok, nos, comprendí. nos, nos ta, nos kara ta yong. Nos ta di grandi sí. Pero esei pa bo mira ku no ta importá edat ainda Bo por e sigui enamoramentu bo por keda date esei ta un kos Keda ku ta kòrda rekomendabel. hasi e kosnan ku bo a enamorá otro. Keda kòrda si si. Esei ora importá manera ora tendiendo esaki awor ke por ta ora nos por plania un algu na chichi. Si mi ta kere a yega ora nos plania algu It's sigur. about time. Bai bek den tempu. Ala! Pero ku gran plaser nos ta nos ta Sí. kompartí. Aki dos siman djaweps nos lo tei bek. Corda Gustosamente. like, corda share Sí, comparti, por favor. informacion. Y Hopi Glenn, di berdad importante. di corazon, masha masha Mi por danki. dis bisa un par di cos, dis pa recorda nan cu No mi sé, ta no. un mi ta un relationship coach, Ok. ke men si tiende cu ta struggle den nan relacion of personal of den nan relacion matrimonio, nan por drenta den contacto cu mi, enton. Bo tin un number di Nan tin telefon cu number? nan por bel? Sí. 5137779. 5137779 anto nan ta tende contacto cu mi anto nos ta transpraak. Yes. Dus, abo cu ta busca un yudansa den e area ey.